Tũsonge na mbee nĩũnengeleelye ngewa ĩla nĩkwathĩte, nũndũ mwaka nĩwamina kũmĩseũvya. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmanewa lingĩlĩa nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwei wa nyanya. Aineena ĩsangĩonĩ ya Bomas of Kenya, ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a Ruto nĩ ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, nĩwasya kana mena mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ ya IEBC, ayathana kũthũkũma vakuvĩ nayo kũĩkĩĩthya ũsakũani ũla ũkĩte nĩwethĩwa wa ũw'o na umĩlu. Ruto o ĩngĩ nĩwakũlya isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo vaa Kenya sikaekee ngalĩko o na ĩmwe ya kĩũteti, ayasya kana mo ta Kenya Kwanza nĩmethĩĩtwe maivathwa nĩ imwe sya nyũmba sya maũvoo. Benjamin Wamwaka kuma Ilovi nũkũtũelesya. I'm satisfied that you have met all the requirements. Mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwaweta kũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte wa mweinĩ wa nyanya nĩ ĩvuso ĩnene vyũ na ya mwanya nzikayonĩ sya kĩla ũkũweta nĩ kũoa mũio mũnene wa ngalama ya mĩkalĩle ĩla yambatĩte mũno kwa ene nthĩ nthĩnĩ wa taamu wa kelĩ wa ũtongoi wa silikalĩ ya President Uhuru Kenyatta. This is the first step in a journey that will change the destiny of our nation. Yeah, after today, you will see what you have never seen, because we must liberate this country. Ruto nĩwawetete na mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC Wafula Chebukati, na athana ngwatanĩo ya vakuvĩ na nzama ĩĩ nthĩnĩ wa mayũmbanĩsyo ma kula isyũkĩte. IEBC yĩivoya Ruto, UDA na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũkwatĩanĩa na nzama ĩĩ mavindanĩ onthe ĩla vaumĩla maũnyungunyĩsyo. Kenya Kwanza has confidence in the Independent Electoral and Boundaries Commission. We are confident that you are up to the task. Otherwise, I wish you well and my team. And as you rightly pointed out, we are committed. We keep an open door policy. If there are issues, please contact us, see us. We don't want to see in the media that IEBC is not doing this and this. We want to, you engage us, and then we shall respond. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Bomas, Ruto e katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Ilovi ũmbanonĩ wa mbee na ene nthĩ ĩtina wa kũtw'ĩkĩthw'a ta mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ sokonĩ wa Kĩkomba nĩ Kamũkũnji vaa Ilovi. Walikuwa wanasema ya kwamba hustler hatafika 2022. Wakasema hustler hawezi kuwa kwa debe. Lakini leo IEBC wameweka jina ya hustler kwa debe na tutakutana na wao. Auma Kĩkomba, Ruto eĩ na ĩkomano ĩnene ya awanda kĩwanzanĩ kya historia kya Kamũkũnji. Atongoesye ateti ma Kenya Kwanza nĩwaatha amwaitũ nusu ya myanya yonthe ya maminista silikalĩnĩ yake, ĩtambya ĩla ĩvanĩe kũtwekya ũnyuvi wa mwandu Martha Wangari Karua ta mũnini wa Raila Odinga ũtetinĩ wa asindani moo ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA. Bottom, bottom, bottom. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Our friends in the Kuzimia Triangle, they are telling us the problem of Kenya is poverty. We want to tell them the problem of Kenya is inequality. Ũtũmani mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ wĩthĩĩtwe ĩũlũ wa maũndũ ma kwaĩlya ũkwati, vala ndongoi ii ũmũnthĩ syathana kwaĩlya ũthũkũmi mĩvĩanĩ ĩũngamĩe ya silikalĩ, kũola mathiĩ ma nthĩ, kũkunĩkĩla waki na vata wa mĩlati ĩmwe ya silikalĩ, o ũndũ ũmwe na kĩnene kũkũna kula ya suti kwambĩĩa kĩvĩla kya MCA kwa kũvikĩa kĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. In Azimio, their candidate is a project. He is a project. In Kenya Kwanza, our candidate is a self-made, clever leader ambaye anajisimamia. Huyu mzee ya kitendawili tulikataa ya 2007, kweli ama uongo? Tukakataa ya 2013, kweli ama uongo? 2017 akabwagwa na Uhuru Kenyatta. Nyinyi mkiangalia, atawezana na huyo Ezra? Ndugu na dada, tarehe 9 mwezi wa 8 ni round one. Round one. Round one. Kwa mũnini wa President Doctor William Ruto nĩ kana savalĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ yambĩĩe tene. Na o na kũtw'ĩka mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ vethĩĩtwe na itulumo kauta nthĩnĩ wa nzĩa yake ya kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, eweta vai kĩndũ o na kĩmwe kĩsa kũmũsiĩĩa kana kũũngamya mea make ma kwoseleela ũtongoi wa nthĩ ĩĩ kuma mokonĩ ma President Uhuru Kenyatta. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa Bomas of Kenya nĩ mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.